Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Hanif di channel Obat Kampung. Pada video kali ini saya akan berbagi sebuah resep untuk mengatasi batuk pada anak-anak. Seperti yang Anda tahu, penyakit batuk tentu sangat menyiksa sekali. Apalagi jika batuk tersebut diderita oleh anak kita ya Bapak Ibu. Biasanya jika anak-anak terkena batuk, yang kita lihat sangat tersiksa, tidak bisa tidur, dan mereka seperti napasnya yang kesusahan. Pada video kali ini saya akan share cara mengatasinya menggunakan daun surawung atau daun kemangi dan juga menggunakan kayu putih. Kayu putih yang saya gunakan menggunakan merek ini, tapi Bapak Ibu juga bisa menggunakan merek yang lainnya ataupun minyak-minyak lain yang sifatnya hangat ya Bapak Ibu. Namun sebelum melanjutkan caranya, saya mohon bantuannya kepada Bapak Ibu untuk mengklik subscribe agar channel ini bisa terus berkembang dan bisa terus konsisten berbagi resep-resep ramuan herbal lainnya. Jika Anda suka dengan video ini, tolong klik like. Dan jika Anda merasa puas atau Anda ingin memberikan kritik, saran, atau memberikan pertanyaan, silahkan tuliskan saja di kolom komentar di bawah video ini. Baik, saya lanjutkan kembali. Untuk mengatasi batuk pada anak, biasanya kita memberinya obat batuk. Tapi selain kita memberikan obat batuk, alangkah baiknya juga kita memberikan ramuan atau apapun yang diulaskan ke tubuh anak tersebut. Namun sebelum saya buatkan ramuannya, saya akan bercerita dulu awal mula resep ini saya peroleh. Resep ini saya peroleh dari seorang ibu yang telah berhasil membuktikan resep dalam mengatasi anaknya yang batuk berketerusan. Biasanya anak yang terkena batuk susah tidur, tapi menggunakan resep ini anak tersebut bisa tidur nyenyak, dan pada saat bangun pagi hari ternyata batuknya telah berhasil sembuh. Untuk cara-caranya seperti ini, kita siapkan daun surawung, tentunya yang sudah dicuci ya teman-teman. Ambil secukupnya, ini terlalu banyak, saya ambil secukupnya saja ya teman-teman. Ambil daun surawungnya secukupnya, kemudian gunakan kayu putih ini, lalu dicelut-celutkan seperti ini, di secukupnya, kemudian diremas-remas seperti ini. Diremas-remas sampai benar-benar lembut. Dan seperti daunnya seperti hancur ya teman-teman. Nah, kalau sudah jadi seperti ini sudah seperti berair, daun dari daun kemangi ini sudah keluar dan bercampur dengan kayu putih. Balurkan daun ini yang sudah diremas-remas ini ke bagian dada,
kemudian ke bagian punggung dan juga leher anak tersebut. Sementara ini yang sudah dipraktekkan baru kepada anak-anak, belum kepada orang dewasa. Kalau kepada anak-anak, alhamdulillah menurut pengakuan ibu tersebut, anaknya berhasil sembuh. Sudah beberapa kali mencoba, jika anaknya batuk, beliau selalu melakukan seperti itu dan ternyata anaknya berhasil sembuh dari batuknya. Biasanya dilakukan beberapa kali tapi akhirnya sembuh. Nah, untuk dewasa mungkin Bapak Ibu juga bisa mencobanya. Siapa tahu bagi orang dewasa juga bisa cocok. Untuk saya sendiri saya belum pernah mencobanya untuk orang dewasa. Mungkin saya akan lakukan juga jika anak saya batuk, tapi mudah-mudahan anak saya selalu sehat ya teman-teman. Mohon doanya juga. Mungkin itu teman-teman yang bisa saya share. Semoga cara mengatasi batuk pada anak ini bisa bermanfaat untuk Anda semua, untuk Bapak Ibu semua dimanapun Anda berada jika anaknya terkena batuk. Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa klik subscribe-nya ya teman-teman. Berikan like jika Anda suka dengan isi video ini. Dan juga saya membutuhkan kritik, saran, dan teman-teman jika memerlukan pertanyaan juga bisa memberikan komentar di bawah video ini. Terima kasih, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.